Ya, kembali bersama Nusi Rampai Pagi. Hujung minggu kami bawakan seterusnya sebelum Rampai Pagi menutup tirainya bersama dengan dua orang belia pengusaha kopi. Itu dia. Kalau Sarinah memang suka penggemar minum kopi. Apabila mencium tadi kesempatan kita untuk meneliti dan melihat biji-biji kopi seperti yang kami paparkan juga di depan ini, baunya tu, aromanya tu kan hanya pencinta kopi yang tahu. Betul sekali. Jadi minuman kopi ini selalunya dikatakan sebagai perangsang kepada tenaga badan kita ni. Jadi ini akan kita perkatakan bersama dengan pengusaha kopi kita. Ada dua orang narasumber kita pada pagi ini, iaitu bersama dengan Abdul Afif Muhammad Fakhrul Anwar, merupakan pemilik bersama, dan di sebelah Abdul Afif, Sarina, bersama dengan Syabil Syahmi bin Syamsul Baharin, juga merupakan pemilik kepada sebuah perusahaan kopi yang baru saja diwujudkan di negara kita ni, Brunei Darussalam. Berbangga sebenarnya melihat dapan-dapan ini. Muda remaja. Betul. Masih. Tapi sudah ada kita ni sudah mendapat apa? Boleh menerajui pengusaha kopi ini, ya. Betul sekali. Dan mungkin boleh kami ajukan teruslah, ya. Kita ni lebih santai hujung minggu ini sambil melihat kopi, bukan sambil minum kopi, sambil melihat kopi, ya. Jadi mungkin boleh bercerita juga apa yang membuatkan bis kita orang ada semangat dan mempunyai kekarihan untuk membuka perniagaan kopi ini. I was actually inspired when I went to Indonesia, jumpa kawan di sana di Jakarta. And then rupanya dia ni eksporter kopi. And then ceritalah masa itu time puasa. Bercerita dari sungkai sampai sahur. Cerita pasal kopi saja. So that's what really got me interested on how the coffee is made, macam mana ia processing, how it is grown. And then few days after, we went to Aceh, ia punya hometown. And then we get to see ia punya family farm di mana diorang grow the coffee ni kan. And then dari sanalah saya belajar macam mana growing, processing, jadi green bean, habis tu roasting jadi roasted bean. Jadi I really learned a lot from that trip lah. And that's what inspired me and motivate me to buat coffee business ni kan. And then saya pun dari dulu sudah minum kopi. So it's itulah, anak dari dulu berminat lah kopi ini. Ya, alhamdulillah. Jadi mengambil masa berapa lama ni sebetulnya meneliti dan mengembara untuk mengetahui mengenai dengan kopi ini? Belajar, we always learn. We never stop learning. Tapi I would say about few years before I really understand about coffee ini kan. And then there's a lot of things to learn about barista, atau membuat latte apa kan, and also extraction apa, and also roasting pun there's another field lagi. And then the way I do business in coffee ini kan is I collaborate with people yang tahu benar-benar about roasting, and then people who really know about barista making coffee and all that, because it takes a very long time to master kan. Because coffee is very complex. Betul. Yeah. So. Tapi walaupun ia kompleks, kalau kita ni tahu sudah ilmunya kan, petuanya, formulanya, pasti barang itu akan dapat. Itulah ya. Dan bagaimana pula dengan rakan niaga? Ini Syabil kan? Ini Afif. Afif. Ini Syabil. Okey. Jadi maksudnya di sini Afif yang memulakan perjalanannya bersama dengan kawannya di Indonesia sehingga menarik minat untuk lebih tahu about kopi ni ya. Dan bagaimana pula dengan Syabil, macam mana boleh orang sama-sama menerajui perniagaan ni? Kalau tadi Afif ada cakap pasal saya jumpa kawan kan, ada jumpa dari prosesnya. Kalau saya punya pengalaman lain sikitlah, macam dari segi consumer punya mindset. Masa saya belajar memang saya minatlah macam kopi, memang minum dari dulu. Tapi saya memang lihat macam ada growth industri itu. And lepas tu macam ada growth industry itu, ada macam setiap tahun memang naik, and memang mencari partner lah siapa yang lebih tahu ni untuk buat sama-sama. Pasal kalau macam Afif, dia memang tahu macam dari roasting, dari farming. Kalau saya tahu dari marketing, dari itulah macam barang-barang macam. Jadi saya approach lah Afif, kami cakap sama-sama. Jadi memang sebelum ni kenal ya. Kawan lah. Kawannya. Sama satu pengajian ke ataupun macam mana?
kira macam family friends, kawan sama keluarga. Cukup beruntung sekali yang kita ni dapat minat yang sama dengan ilmu yang sama mengenai dengan kopi ini. Jadi kalau kita melihat di negara Brunei Darussalam Sarinah. Jadi kalau kita melihat memang sambutan daripada orang ramai untuk minum kopi ini memang agak luas. Jadi apatah lagi ini kali pertama juga kita mendengarkan pengusaha tempatan kita ni yang muda sudah memiliki perniagaan kopi ini. Jadi bagaimana daripada mungkin daripada Abdul Afif sendiri, bagaimana bisa kita menilai pasaran kopi di negara Brunei Darussalam ini? Di Brunei, there's a cafe culture-nya mungkin booming lah. There's a lot of cafe kan di Brunei ni, and there's a lot of cafe opening up. Jadi in terms of consumption tu mungkin banyak pasaran in terms of market coffee punya market, and we try to be something different, and that's why we open a roastery to support all these cafe di Brunei ni kan. And then also Indonesian beans, dah banyak orang tahu sebenarnya. Mostly cafe pakai macam Ethiopian beans, Colombian beans. Tapi that's why we try to bring the Indonesia punya Gayo coffee into Brunei. Gayo coffee. Yes. Jadi apa bezanya dengan kopi-kopi yang selalu kita ni consume di Brunei? Dari segi rasa mungkin, dari segi khasiatnya mungkin ada plus-plus atau macam mana? Mostly dari segi rasa. Indonesian coffee is more on the chocolatey, nutty punya flavor profile. So it's very unique lah. Something that we cannot get from coffee beans in other countries. Ya, baik. Kalau kita ni dapat berikan tumpukan kepada raw produknya. Ini we panggil roasted coffee lah ni. Roasted coffee, yes. Kopi yang sudah bermasak. Kopi bermasak. Jadi rasanya cara diorang memasak ataupun mengaringkan kopi ini lainlah. Macam mana mengikut pengalaman yang dilihat oleh Afif sendiri? So ada rumah khas. Ya. Ada roasting machine-nya. Macam silinder punya itulah shape. Dia rotate. And then ada api bawahnya. Jadi itulah roast the beans to evenly kan. So it's continuously moving inside the cylinder tu. Roasting machine. Jadi masa ni teknologi moden sudah tidak perlu ada roasting house satulah. Macam kalau daging roasted beef tu selalunya ada rumah salayan tu. Betul. Tapi kalau kopi ni lain lagi caranya. Itu pengalaman yang diperolehi daripada negara luar. Kalau Syabil, melihat pasaran kopi di negara kita ni tu macam mana? Dan memandangkan Syabil lebih meneliti dan menganalisa kepada strategi marketing dan seumpamanya kerana seumur muda berapa yang konsum kopi di negara kita ni tu? Ada pernah dianalisa ke perkara tu? Perkara tu memang Indah telitilah analisanya, tapi memang macam ada rasa-rasa pasarannya maksudnya seperti Afif cakap kan, memang booming lah masa ni. Macam dalam setahun tu ada 3, ada 2. Lepas tu kualitinya makin meningkat juga. Kalau kami bandingkan macam dulu franchise, ada pun yang dulu macam bukan macam hobbyist bandar-bandar, yang macam kopinya macam retail punya instead of yang macam dari single origin yang orang cakap, yang macam mana single origin kan, dari digundung di Aceh. Jadi spesifik. Ada yang macam dulu diorang beli apa saja yang ada di pasar macam di Waho. Dan diorang jual ada beberapa pasaran lah ya. Sekarang ni orang Brunei boleh cakap ada develop taste lah sudah. Diorang tahu macam bezakan dari Ethiopia, diorang tahu bezakan kualiti lah, mana yang kualiti retail dan premium dan single origin. Itulah macam boleh dikatakan Brunei masa ini makin maju sudah. Ada pengetahuan berkenaan dengan kualiti dan itulah cita rasa berkenaan dengan kopi itu sudah pandai sebenarnya di kalangan komuniti kita ni. Alhamdulillah. Jadi saya memang tertarik dengan apa yang telah pun dinyatakan tadi oleh Afif mengenai dengan proses cycle ataupun putaran kopi ini. Jadi mungkin dapat diterangkan sekali lagi bagaimana proses cycle ini dan juga berapa lama sebetulnya proses pembakaran kopi ini. Okey. Kopi ini dari buah. Dari buah, nama buah tu cherry. So it looks very similar to cherry. And then coffee warna ini merah. Warna merah. Kalau yang masak warna merah. Kalau ya belum masak warna hijau tu. Apa dia? Kalau belum masak warna hijau. Okey. Jadi
kopi ini biji buah tu dikeringkan. Jadi ya jadi green bean yang di depan tu warna hijau tu. Itu green bean. Itu yang belum masak lah. Okay, belum disaring lah, belum di roasted. Jadi there's a lot of process dari buah tu. From pulping, buang dia punya kulitnya, dia punya isinya, and then di drying, sun dried di luar. Dijemur. Dijemur. Buah tu moisture contentnya is about 50%. Jadi dijemur sampai moisture contentnya about 20 to 10%, and then baru tadi roasting. Roasting itu yang inilah, yang sudah masak. Tapi proses pembakaran sebenarnya ndak lama, berbelasan minit saja. Tapi yang lama is selepas roasting itu. After roasting itu, ia ada degassing namanya, degassing process. Itu where the coffee bean itu releases CO2. So that takes about seminggu ataupun 2 minggu sebelum itu brewing lah. Degassing atau perlu dibuat atau final stagesnya lah sebelum ia boleh diproses, di brew untuk menjadikan minuman. Yes. Ya, jadi kalau kita melihat di sini ada bermacam-macam variety ataupun biji variasi biji kopi yang mentah. Jadi mungkin dapat diterangkan apa saja jenis-jenis. Okay, yang on this side, yang Arabica specialty, tea berry sama robusta. These coffees are great for espresso, yang coffee machine, because has a very chocolatey, nutty flavor profile. Yang sebelah sini, yang the fermented coffee, natural sama honey, these ones are great for filter ataupun cold brew because it's more on the fruity, ada masam-masam sikit. So it's very good for itulah, yang brewing method that doesn't use pressure. Okey. Ya, alhamdulillah. Atau perbezaannya. Baik, ada yang bertanya Jun ya, untuk menghasilkan rasa cappuccino tu pastinya ia percampuran beberapa kopi ataupun orang prosesnya tu macam mana. Orang tahu penyabut saja, tapi orang mana tahu tu macam mana akan membuat barang itu kan. Habis kita antara individu yang di balik tabir pembuatan kopi ini. Mungkin dapat dikongsikan. Daripada Hafiz sendiri mungkin dapat dikongsikan. Sorry, apa tu tadi yang macam rasa cappuccino, mocha. Tapi kalau kita lihat di sini, ia ada Arabica, ia ada tea berry. Jadi untuk menghasilkan kopi cappuccino, kopi mocha dan perlu ada percampuran kan tu. Ia bukan daripada raw kopi itu saja kan. Mungkin dapat dikongsikan sedikit bonus pelangsan bonus ni. Kalau atu pulang tu macam macam kita tanya tadi yang macam ada tea berry, ada robusta. So atu macam yang kami mahu, yang kami rasa macam lebih nyaman lah kalau ikut macam contoh macam robusta. Okey, robusta ni yang macam ada pahit-pahit sikit. Jadi kami ikut macam kira tu lah, macam research and development. Apa yang rasa apa yang lebih sesuai. Macam contoh maybe coklat lah. Jadi coklat tu coklat macam mana? Kami pakai Belgian chocolate, pasal Belgian chocolate tu yang macam pahit, so ia sama-sama pahit. So kalau macam dari soalan kita tadi tu, macam mana kami tu kira kami research development lah, macam kami mau pakai coklat apa, susu apa, macam mana ia punya portion, ratio-nya. Jadi kami kan cari balance lah flavor tu. Kalau kami mau campur manisnya, kalau nama gula, cari alternative lain. Macam ada orang pakai madu, ada yang pakai condensed milk. So dari sana kami mainlah rasa tu. Mana kami rasa satu, rasa, dua uniknya, sama tiga ia punya compatibility. Ada yang compatibility. Ada tiga tu kami fokus. Dari sana kami boleh push produk itu keluar. Jadi macam BBRD kami selalu pakai tiga ni memang kami pakai itulah espresso. Ya, tapi macam sama ikut, tapi payahnya ikut masing-masing punya taste pula. Ada yang kan espresso ni pahit. Pahit kan. Dan selalunya dikonsumsi dalam kapasiti ataupun kecil saja. Dia perlu basar-basar. Confirm kalau basar anda tidur 2 hari kan. Untuk certain orang lah. Tapi benar, apabila kita ni merasa kopi espresso, contohnya jenis-jenis espresso tu kan, ia booming bagi individu lah, lain-lain pula hal ya. Dia akan memberi rangsangan kesegaran dan seseorang individu tu akan lebih fokus. Nyata pun dari segi kelebihan kopi ini banyak kan. Kalau dapat beri Afif kongsikan apa antara kelebihan sebenarnya untuk mengkonsumsi kopi ini selain daripada tinggi daripada antioksidan barangkali apa bagaimana? Ada.
Weight loss, yeah. I think one of the benefits of coffee is weight loss. Weight loss. Yes. So that's very interesting lah for me, and I just learned that recently, ja. Tapi ya, maybe. Okay. Alhamdulillah. Jadi kalau bagi Syabel sendiri sebagai pengurus pemilik bersama dan juga bahagian pemasaran. Jadi mungkin bagaimana dengan sambutan orang ramai berkenaan dengan pengusahaan kopi daripada Abdul Afif dan juga Syabel sendiri. Daripada Syabel. So far, ia punya sambutannya memang alhamdulillah, kami syukur baguslah sambutannya. Macam kami tidak expect dalam sebulan 2 bulan ni memang slow lah. Tapi so far memang sambutannya bagus. So sebab tu kami mau lagi explore lagi, kembangkan, belajar lagi barang ni. So kami dapat bagi yang produk sama yang lebih bagus lah. So far sambutannya memang bagus lah. Baik, berapa lama proses kelulusan mendapatkan sijil halal? Halal dapat, sebab ini antara prosedur utama ni sebelum ianya dapat diniagakan kan. Berapa lama? Lebih tahu ni kali side business ini. That one is our roastery is very new. Tapi masih in process lah. Tapi there's a lot of requirements and all that. And we are working very closely lah. And then in terms of the roastery pun baru 2 bulan 3 bulan. The roastery, so it's very new, and then we're still in process. Alhamdulillah. Jadi untuk melaksanakan proses-proses pembuatan kopi dan juga penjualan perniagaan kopi ini, selain daripada Afif dan juga Syabel, mungkin ada tenaga-tenaga pekerja lain, rakan-rakan yang lain turut membantu untuk sama-sama mengusahakan kopi ini daripada Afif sendiri, bagaimana? Mungkin ada rakan-rakan yang juga turut membantu. Ada. Uncle. Tenaga kerja, Mas Ali. Yeah, we have a great team with us, and I'm very proud of our team. And we couldn't make this happen without them, kan? And then, as I said before, I like to collaborate sama orang-orang yang ada ilmu, ya. And then, especially my friends dari Aceh lah. Who inspired me to do this coffee, kan? So Aceh ni cafe culture-nya is very strong. I remember when I went to Aceh, satu street ini semua kedai kopi. And then cerita-cerita sama kawan, kan, dari Aceh, and that's they give us a lot of tips and advice lah pasal kopi ni, kan. And then another person juga is bapa lah. Papa is a huge inspiration. Yeah, pencinta kopi juga. And then that's also the person that helped me through this coffee journey lah. Cukup menarik sebenarnya. Perancangan akan datang perusahaan yang kita bersama usahakan ini. Mau lebih ke mana sebenarnya? Kalau dari segi planning sama dari segi yang masa depan, kami memang mau keluar lagi ke selain dari market Brunei. Ya, jadi kami mau cuba lagi di luar lah. Dari sana kami mau boleh kompetitif lagi nya orang. Pasal kalau kami bandingkan market macam dari segi industri kopi ni macam di Melbourne, di Indonesia, memang sana kami kalah lah. Jadi kami akan cuba long term plan kami memang kami mau keluar lah. Tapi untuk kami rasa dulu kami mau stable di Brunei. So for now kami akan stabilize di Brunei. Kalau kami rasa sedia sudah dari segi financial sama dari segi ilmu, memang kami mau cuba di luar. Dari sana long term goal kami lah. Jadi ini signature packaging lah untuk packaging. Nampak eksklusif sebenarnya, dan orang kenalilah produk yang dihasilkan oleh anak tempatan kita ni, dan saya percaya untuk memudahkan lagi masyarakat kita ni mengetahui perkembangan pengusaha belia dua orang ni. Ada laman sosial yang boleh di-follow? Ada 2 laman sosial. Masa ni kami pakai ada Evoke, which is kami punya cafe. Kalau Signators yang ni, kami punya roastery sama So ia punya IG evoke.bn, dia punya Signators Signators Coffee. Sama kami ada Signators ada website juga, signatorscoffee.com. Alhamdulillah. Jadi inilah dia produk anak tempatan kita ni, dan kopi ni memang ada expired punya. That's another interesting part about coffee ni, kan. That's why on the
most coffee packaging ada expiration date, tapi ada best before date ataupun roast date-nya. Because coffee doesn't really expire sebenarnya. It's just that over time dalam setahun 2 tahun rasanya saja berbeza sedikit. Tapi tidak memudaratkan. Itulah. Terima kasih Afif dan juga terima kasih Syabil. Masa kita ni dah terasakan lebih kurang 20 minit kita ni berkurapak bersama santai hujung minggu di Rampai Pagi. Dua orang pengusaha belia yang mengusahakan pengeluaran produk kopi, sesuatu yang baru saya rasakan di negara Brunei Darussalam yang dipelopori oleh anak belia ataupun anak muda kita ni. Tahniah dan semoga terus maju jaya ke depannya. Terima kasih. Baik. Alhamdulillah ya. Terima kasih sekali lagi buat Abdul Afif Muhammad Fakrul Anwar dan juga Syabil Syahmi bin Syamsul. Terima kasih sekali lagi dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah. Kalaulah kita ni ada kesempatan sebenarnya mempunyai kekarihan macam durang kan tu. Itulah sebenarnya ya, kalau kopi ini sebenarnya memberi kesan juga yang berbeza kepada setiap orang. Bukan semua juga yang mengalami kesukaran tidur apabila lepas minum kopi, tapi kalau sudah terbiasa badannya dengan kafein, ianya akan tidak memberi kesan sebetulnya kepadanya. Betul sekali. Baik, itu yang kami bawakan seawal pagi 7 pagi hingga sekarang menerusi Rampai Pagi edisinya 18 September 2022. Setiap satu bahan kami bawakan mudah-mudahan ada manfaatnya untuk diri kita. Jumpa lagi, selamat berhujung minggu. Ya, dan kita ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.